A'hneiv duqv buangh mbuo zuqc muoz-doic. Ih hnoi yie aengx dorh zengv mbuo yietc zuangx mienh muoz faaux naaiv giemh caux yie mangc yietc diuh ndie. Dongh diuh ndie naaiv yie zungv maiv gaengh gorngv qiex, se nongc qiex camv aqv. Yie maiv gaengh gorngv qiex bun mbuo mienh muoz-doic. Hnangv gorngv taux mbuo Iu-Mienh nor nziex 100 dauh nor maaih 80, 90 dauh mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie. Mv baac se mbuo se maiv hiuv duqv ninh se nongc ndau wuov zoux haaix nyungc ndie. Nor se hitv yie dorh zengv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic daaih caux yie mangc dongh mv diuh ndie oc. Mv diuh naaiv yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz-doic yietc zungv mbuo hiuv. Naaiv, ih hnoi yie norm clip naaiv yie oix gorngv taux dongh mv diuh ndie naaiv. Mbuo yietc zungv mbuo mangc ninh normh nor mbuo hiuv duqv aqv orqc. Hnangv mbuo Iu-Mienh nor se mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie se ninh se haaix nyungc ndie. Naaiv yie ziex ndau, yie faaux ndau daaih lorz diuh hlo deix daaih bun mbuo mienh muoz-doic yietc zungv mbuo mangc zien deix, mbuo hiuv duqv zien deix oc. Mv diuh ndie naaiv se ih zanc nor nziex mv nangc maaih mv bei. Hnangv ndau faaux faatv nor se mv nangc maaih aqv. Yiem go deix nor se ninh maaih hnangv. Naaiv taux ndau naaiv buatc diuh, diuh se ndaauv nyei. Naaiv, mv diuh naaiv se ninh yietc buonc hmei, yietc buonc ndiangx orqc. Hnangv hlo deix nor ninh yaac hnangv benx ndiangx nor. Faix faix nyei nor se ninh se yietc diuh hmei mv diuh naaiv. Yie zimh zengv ninh guaan lorz daaih nyuqv bun mbuo mienh muoz mangc. Diuh ndie ninh naaiv sic yaauc, naaiv sic henv. Ninh guaan mv diuh naaiv ninh faix hnangv, ninh maiv hlo. Guaan naaiv. Ninh guaan hnangv deix oc. Liuz ninh nyei, ninh normh naaiv. Heuc duqv mv diuh ndie naaiv ninh faix hnangv orqc. Naaiv oc mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc liuz nor meih mbuo hiuv duqv mv diuh se heuc zoux haaix nyungc ndie loh. Normh ni. Mbuo yietc zungv mienh muoz-doic Iu-Mienh orqc, Iu-Mienh nor se camv-buonc yiem haaix norm dorngx meih mbuo zungv hiuv duqv dongh mv diuh ndie aqv. Gan zengv wuov sou ninh gorngv mv diuh ndie se yiem huaav Zong-Guoqv maaih camv, huaav Laauh deic, Taiv deic caux naaiv Việt Nam maaih camv. Zong-Guoqv maaih mienh nongc camv oc, dongh mv diuh ndie naaiv. Meih mbuo mangc ninh nyei normh faix nyei, mv baac se ninh ndaauv ndaauv nyei oc. Aengx normh, naaiv ninh normh se hnangv deix naaiv. Ninh mv zeiz se normh doix normh, normh guaan, normh guaan maiv doix jaax oc. Maaih deix se normh doix normh guaav dongh mv diuh, se ninh maiv doix. Mv diuh naaiv mbuo Iu-Mienh mbuo heuc zoux ndie-nzaanx. Mbuo Iu-Mienh heuc zoux ndie-nzaanx. Mv diuh se ndau wuov yietc diuh ndie gan zengv wuov y học cổ truyền, gan zengv đông y, ninh se yietc diuh ndie tiêu viêm chỉ thống. Ninh eix leiz se gorngv haaix norm dorngx ga'naaiv mun, mun se mbuo nongc dongh diuh se ninh se longx. Aengx caux zengv ba'laqc mun cung ấm, nor se mbuo nongc diuh se ninh se zoux daaih bun mbuo maiv ấm aqv, mbuo maiv nangc mun aqv. Diuh se diuh ndie-nzaanx. Aengx caux zengv wuov y học cổ truyền ninh gorngv taux dongh mv diuh ndie-nzaanx nyei jaax-zinh nor se da'yietv, ninh se yietc diuh ndie zorpc zengv camv diuh tengx mbuo zorc mbuo nyei hlaan nyei baengc oc. Mbuo haaix dauh hlaan maiv henv nor haic, mbuo nyei hmien yaangh aqv fai mbuo gorngv haaix dauh butv yaangh baengc oc. Butv yaangh baengc se dongh mv diuh ndie-nzaanx se yietc diuh zorpc zengv camv diuh nyei daaih zoux wuov yaangh baengc ndie. Mv diuh ndie-nzaanx naaiv. Aengx da'nyeic daaih nyei haaix dauh ninh gorngv ndau wuov mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun, mbuo nyei domh gaangh mun oc. Domh gaangh mun, ga'sie mbuoqc mun, se mbuo yaac nongc dongh mv diuh. Diuh naaiv mbuo yiem guaan, mbuo yiem guaan nongc taux dueiv, mbuo nongc ninh nzungh, nongc ninh nyei naaiv guaengv, nongc ninh normh, yietc zungv aqv. Dongh yietc diuh ndie mbuo zungv nongc duqv benx nzengc, ninh zoux duqv benx nzengc ndie. Mv diuh zorpc zengv camv diuh hnangv mbuo gorngv ndau wuov, wuov diuh yangh-niouh gong, m'diuh zungv zorpc zengv dongh m'diuh, aengx caux zengv caamh diuh, aengx caux ndau wuov mbuo heuc zoux gamh zingh ndunh, gamh zingh ndunh nyei nzungh oc. Dongh diuh ndie-nzaanx caux gamh zingh ndunh nyei nzungh caux zengv ndau wuov diuh yangh-niouh gong, aengx caux zengv caamh diuh, caamh diuh nyei. Yie mbuo gorngv maiv nzengc, dongh hnangv yie zungv maaih clip yie gorngv nyei aqv. Se yietc zungv mbuo dorh daaih zorpc zengv tengx meih mbuo ndau wuov zorc meih mbuo nyei gorqv-porqv mun nyei ndie, domh gaangh mun, gorqv-porqv mun. Naaiv dongh diuh ndie-nzaanx. Aengx da'faam nyei, haaix dauh mienh muoz nyei buoz-zaux mbungv mun oc. Gorngv zunv hnangv norm dorngx mun zungv, ninh zungv tengx duqv aqv. Mbuo zorpc zengv caamh diuh. Buoz-zaux mbungv mun, buoz-zaux nyatv mun, mbuo dorh mv diuh naaiv caux zengv dongh wuov diuh wuov nzunc yie bun meih mbuo mangc wuov diuh ndiangx-mueiv ndiangx, ndiangx-mueiv biouv nyei ndiangx wuov, dongh diuh naaic caux zengv hmei mau, caux ndie-cung, ndie-cung, dongh buov ndie naaic se yie buatc mbuo Iu-Mienh yiem yie mbuo norm dorngx naaiv camv-buonc ninh mbuo se dorh daaih buov zaux sin. Ninh mbuo maiv dorh daaih hopv, mv baac se gan zeiv wuov y học cổ truyền, gan zeiv Janx-Zei, Janx-Kaeqv, yie mangc ninh mbuo nyei sou, ninh mbuo a'leiz ninh mbuo nziaaux mbuo nongc ndie-miev nor se dongh mv buov naaiv mbuo yietc zungv mbuo zorpc daaih. Mv baac se maaih deix baav maaih nyungc baav ndie mbuo zorpc maiv duqv. Nyungc baav ndie mbuo zorpc maiv duqv nor se haaix dauh hiuv duqv, hiuv duqv zien, hiuv duqv dingc mbuo cingx daaih gamh nziex duqv zorpc. Hiuv maiv dingc, hiuv maiv zien, mbuo zorpc daaih daaih ninh haih zoux i hiaangx mbuo nyei buonv-sin. Mv gunv nor se hnangv dongh mv buov ndie, ndie-miev nor se 100 buatc baeqv, 100 nyungc ndie mbuo yiem wuov giemh gaeqv daaih nor se mbuo hiuv duqv ninh, ninh se ndau wuov maiv nangc haaix laengc. Gorngv taux mbuo zieqv maiv duqv dingc nor se ndau wuov dangh mbuo nongc dorngc ndie nor se ninh cingx daaih haih laengc mbuo hnangv. Nzunc baav ninh mv laengc guonv ninh aengx mv maaih jaax-zinh corc baengc bun mbuo. Naaic se dongh mv diuh. Aengx caux zengv mv diuh se aengx la'sic yaauc yietc diuh yiem zengv naaic 10 lengh nyungc ndie bun mbuo mienh sieqv mienh yungz liuz gu'nguaaz mbuo dorh daaih hnyutv wuom nzaaux sin. Aengx hnangv mienh gox mienh mbuo butv baengc sin maiv henv, sin mbai mbuo nyei buoz-zaux mun nor haaix mbuo zungv yaac dorh daaih buov wuom daaih nzaaux sin ninh la'sic yaauc oc. Dongh diuh ndie-nzaanx naaiv. Naaiv ih hnoi yie faaux naaiv daaih yie ziux diqv dien daaih bun mbuo liemh nzoih yietc zungv mangc liuz nor se meih mbuo hiuv duqv naaiv ninh normh jaan naaiv meih mbuo buatc normh jaan hnangv nor deix ninh nziec ga'ndiev mingh. Naaiv normh jaan naaiv meih mbuo mangc duqv zien. Aengx caux zengv normh ninh ndaauv nyei. Naaiv oc, mangc yie zungv maiv haih funx deix norm porv duqv nyaiv yaauc nyei daaih bun mbuo mienh muoz mangc, meih mbuo ganh mangc naaiv clip, mangc naaiv normh nor meih mbuo zieqv duqv hnangv. Normh se ninh maiv camv doic. Hoz daaih meih mbuo yiem huaav Laauv Guoqv, yiem huaav Taiv Guoqv, yiem Zong Guoqv nyei mienh muoz nor haaix meih mbuo buatc mv diuh nor se meih mbuo se hiuv duqv se mv diuh se ndie-nzaanx. Aengx caux zengv yietc diuh meih mbuo mangc ninh nyei normh ninh lunx nyei nor se ninh a'leiz sic siqv nor caux zengv ninh guaengv naaiv oc. Ninh guaengv naaiv sic siqv nor. Aengx gorngv taux gox deix aqv nor se ninh se aengx maeng. Gox deix nor se ninh se maeng oc. Hnangv dongh mv diuh mv caax. Naaiv gox deix nor se ninh se hnoi deix maeng oc. Naaiv se mbuo dorh daaih nzapv daaih puix nqaai, nzapv muonc deix se puix nqaai daaih se zoux ndie zorpc zengv camv diuh. Mbuo dorh daaih zoux ndie nor se ninh se la'sic yaauc oc. Naaiv nzunc baav yie gorngv daaih ninh aengx maiv nangc gaux bei. Gorngv taux mbuo mienh muoz-doic haaix dauh buatc norm clip nyei, yie gorngv a'ciangv dongh mv diuh ndie-nzaanx ninh nyei a'leiz ninh zoux ndie nyei gauh maiv gaengh gaux, maiv gaengh gaux duqv nongc. Meih mbuo liemh nzoih yietc zungv mienh muoz aengx caan jaa deix aengx fiev deix nzaangc an cingv ndau video clip, ndau ga'ndiev maengx daaih bun yie aengx hiuv duqv camv deix dongh mv diuh ndie-nzaanx nyei jaax-zinh aengx caux zengv dongh wuov haaix norm dorngx mienh muoz duqv mangc liuz nor ninh mbuo zungv aengx hiuv duqv camv nyungc deix dongh mv diuh ndie-nzaanx naaiv ninh tengx mbuo zoux ndie nyei gauh orqc. Yietc dauh mienh muoz yiem yietc norm dorngx maaih yietc nyungc mbuo ca'lengc heuc aengx caux zengv ndau wuov mbuo aengx haih nongc ninh zorc yietc nyungc baengc. Mv zeiz se daan daan hnangv yie mbuo norm dorngx, zuqc baav yie mbuo norm dorngx naaiv nongc zoux mv nyungc ndie guonv aengx maaih camv norm dorngx aengx haih hiuv duqv dongh mv diuh ndie. Mv zeiz se mv diuh ndie aqv, haaix nyungc ndie guonv yietc norm dorngx maaih yietc nyungc nongc. Yie mbuo yiem naaiv ca'lengc nongc, meih mbuo yiem wuov ca'lengc nongc nor se haaix dauh buatc norm clip nor se mbuo aengx yietc zungv caan jaa deix daaih bun yie. Liuz hoz daaih yie aengx buatc meih mbuo gorngv liuz nor, meih mbuo yiem meih mbuo nyei dorngx nongc hnangv nor nor se hoz daaih yie aengx ca'lengc yie aengx ziux norm baav clip daaih bun ninh gaux deix, gaux deix se mouc daaih an ceng naaiv daaih bun mbuo yietc zungv duqv hiuv duqv. Naaiv yie zoux daaih an ceng naaiv youc se mv maaih haaix nyungc. Yie zoux an ceng naaiv bun mbuo liemh nzoih yietc zungv mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv. Daaih hoz daaih mbuo ga'ganh maaih baengc, mbuo ga'ganh ndau wuov haih lorz duqv orqc, haih lorz duqv dongh buov ndie, mbuo ganh haih zorpc duqv daaih se ga'ganh duqv nongc. Mbuo maiv zuqc ndau wuov ndortv zinh, maiv zuqc ndortv nyaanh mingh tengx mienh lorz, mingh tengx mienh maaiz, weic zuqc dongh mv buov ndie miev. Naaiv se mbuo la'baav mbuo caaiv zengv ndorm mv baac se mbuo maiv mingh naaic mienh, mbuo maiv lorz mienh, mbuo maiv mangc sou nor se mbuo maiv hiuv duqv. Mbuo oix zuqc zien mangc, zien lorz nor mbuo cingx daaih hiuv duqv oc. Aengx gorngv mingh zungv gorngv daaih hnangv mv buoqv ndie miev naaiv se maiv zeiz se ndau wuov 100 dauh nongc zungv 100 dauh zungv longx. Mbuo yietc dauh maaih yietc dauh nyei nziaamv saqv puix, la'baav mv dauh puix duqv horpc, wuov dauh nyei nziaamv saqv aengx puix maiv horpc lorqc, haaix zungv maaih. Mv baac se hnangv mbuo 100 dauh mienh nongc dongh deix ndie nor zungv oix zuqc maaih taux naaic hmz luoqc cietv ziepc dauh nongc duqv horpc orqc. Aengx nongc maiv horpc wuov deix nor se zungv zoqc nangc hnangv oc. Naaic se oix zuqc gorngv mbuox mbuo, aengx caux zengv hnangv dongh mbuo mv buoqv ndie miev naaiv se ninh yaac mv zeiz se hnangv wuov ganh nyei ndie nor, mv zeiz hnangv wuov janx-zei nyei ndie nor se yietc nongc yietc hopv liuz zoux longx aqv. Gorngv deix dien ziqc zuiz mbuo Iu-Mienh orqc, mbuo mv dauh mienh maanh se ninh maiv nangc hnangv ganh zeiz-zei, ganh zeiz-zei baeqc nyungc mienh zuqc nor yie maiv nangc hiuv duqv. Gorngv se ganh zeiz-zei mbuo heuc ninh mbuo nongc fuqv nor hopv nor se ninh mbuo se gan daic mbuo. Liuz ninh mbuo nyei, ninh mbuo lorz mbuo nyei ndie nongc hopv nor se za'gengh haaix dauh hopv se haaix dauh longx. Hnangv mbuo mienh maanh se camv-buonc mbuo hiuv duqv dongh mv buoqv ndie miev daaih se hnangv yie gorngv fai se baeqc dauh gorngv daaih ninh mbuo horpc aengx maiv nangc muangx, maiv nangc, aengx maiv nangc sienx. Ninh mbuo gorngv, naaic haaix dauh zungv hiuv duqv haah nor, oix zuqc gorngv cuotv naaiv zaqc haaix nyungc nor, zungv maaih camv mienh aengx hnangv nor deix gorngv nyei. Aengx caux zengv ndau wuov, aengx mbuo mv dauh Iu-Mienh se mbuo nongc mbuo maiv nangc ndau wuov cuotv kaqv, aengx caux zengv maiv nangc nongc hnyouv hopv. Nzunc baav hnangv ih hnoi mbuo hopv liuz, mbuo haiz kuh yiem deix nor se nziang hnoi mbuo maiv, mbuo kuv maiv hopv aqv. Mv diuh ndie miev naaiv ninh maiv zeiz hnangv gaax nyei nor, yietc hopv wuov hnoi ziouc longx wuov hnoi aqv. Mbuo zuqc nongc lauh nyei, maaih ziangh hoc nyei. Gan zengv nor se maaih deix nongc taux biaa hnoi, taux siec hnoi, maaih deix nongc taux beiv hlaax nyieqc, biaa hlaax nyieqc orqc. Hnangv buoz-zaux mbungv mun nor se mbuo oix zuqc nongc hnoi lauh, nongc camv hlaax deix nyei ninh cingx daaih ndau wuov tengx duqv mbuo. Nzunc baav mbuo nongc yietc i nzunc liuz, mbuo kuv haiz maiv mun aqv, mv baac se ninh nongc maiv dangx guaan. Mbuo oix zuqc hopv lauh deix nyei, hopv gaux ninh nyei sou mouc, ninh cingx daaih ndau wuov ga'naaiv mun ninh cingx daaih longx dangx guaan oc. Aengx caux zengv mbuo nongc dongh diuh nor se mbuo hopv duqv mbuo nyei, zorc duqv mbuo nyei baengc longx liuz aqv, ninh aengx maiv tim daaih da'nyeic nyungc baengc cuotv. Naaiv se weic zuqc naaiv se 100 nyungc zungv mbuo zungv yiem wuov giemh gaeqv daaih hnangv nor se ninh maiv i hiaangv taux mbuo. Ninh tengx mbuo zorc duqv nor se zorc duqv longx nyei aqv, ninh maiv tim ga'ganh nyungc baengc aqv. Gorngv se ninh maaih yietc diuh maiv nangc yaauc se ndau wuov ziangh hoc tengx mbuo zorc baengc ninh ndau wuov oix zuqc dangh gorqv deix ziangh hoc, oix zuqc nongc ziangh hoc ndaauv deix, mbuo cingx daaih ndau wuov zorc duqv mbuo nyei baengc. Yie gorngv deix dien mbuoqc naaiv daaih bun mbuo mienh maanh Iu-Mienh baeqc nyungc mienh zuqc nor ninh mbuo mv haih muangx mbuo nyei waac. Hnangv wuov Janx-Baeqc Miuh yiem Huaav Nyeic Guoqv nor yie buatc camv dauh ziex dauh juoh, Janx-Baeqc Miuh juoh mbuo meih mbuo zungv daaih caux yie gorngv waac, yie zungv buatc nyei orqc, meih mbuo zungv hiuv duqv nyei. Naaic Huaav Nyeic Guoqv zungv naaic ziex dauh Baeqc Miuh juoh mbuo, meih mbuo aengx nitv zengv wuov Iu-Mienh nor haic orqc, nitv zengv mbuo Iu-Mienh yiem Huaav nor meih mbuo zungv maaih ziex dauh yie buatc meih mbuo zungv haih Iu-Mienh waac nyei. Naaic yie gorngv daaih an zengv naaiv Facebook bun meih mbuo oc liemh nzoih haaix dauh hiuv duqv nor se meih ndau wuov yietc zungv mbuo mangc liuz nor se mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz guangc ceng meih mbuo nyei kuv ziangh hoc mangc norm clip naaiv yie zungv zorqv zuqc mbuo nyei ziangh hoc naaiv 15 buon zong aqv. Zungv lauh deix nor yie zungv tov dingh norm clip naaiv. Haaix dauh mienh muoz buatc ndau wuov yie zoux dongh mv buoqv ndie naaiv, mv buoqv video clip naaiv maaih hnyouv nyei nor meih mbuo siev zengv, mv duqv korv-fiqv zaah norm buoz-ndoqv nyeic biei ndau wuov, mv duqv korv-fiqv zaah norm. Caux zengv maiv gaengh zaah norm nzangc siqv ndau mbiaauc maengx nor, subscribe nor tengx yie subscribe zengv, hoc daaih yie ziux duqv haaix norm clip mbuo mv buoqv ndie-miev nor se yietc zungv mienh muoz meih mbuo duqv mangc ndaangc oc. Aengx maaih hnyouv nyei nor aengx tengx yie share norm clip daaih bun camv mienh deix duqv mangc yiem mbuo nyei Facebook daaih hoz daaih mbuo nyei dorngx mv maaih, ninh mbuo nyei dorngx maaih nor ninh mbuo aengx wuov zungv aengx ga'ganh haih lorz duqv buatc, ga'ganh haih caux duqv ndie daaih, wuov tengx duqv camv dauh zorc duqv baengc longx oc. Naaic zungv yietc diuh se la'sic nquenc hei, yie zungv la'sic oix oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz doic zungv mangc norm clip. Yie zungv tov dingh norm clip yie naaiv aqv. Haaix dauh mienh muoz buatc yaac nyei nor siev zengv like, subscribe caux share norm clip oc. Laengz zingh, bye bye.